So, you think you're untouchable? Word life. This is basic thugonomics. ¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal, ¿sabes? De Los Simpson Coach Hack. Bueno, Los Simpson es una serie muy... Sí, es una serie muy famosa. Espérenme, es una serie muy famosa, sí. Muy famosa, entonces no sé quién le ha hecho... Perdón, espérenme de sacar esto. Le ha hecho un video de plastilina, ¿vale? De plastilina y pues no sé cómo será, me lo encontré por ahí por la internet, puse video reacciones y me salió esto, ¿vale? Así que nada más, ojalá les guste el video, dale manita arriba si fue así el caso y dentro vídeo. Hay un grito al final. Bueno, para mí un video muy traumático. A mí me va a traumar. No voy a poder dormir porque ahora estoy en mi habitación. Y pues voy a mostrar la parte que a mí me dio mucha pena. Así que, a ver, por aquí era. No. Aquí, esta parte. Podemos ver que Homer, creo que como que hace algo así, ¿vale? Y como que Marge se lo queda mirando así. De repente se pone a llorar. Yo creo que dijo Marge y ¡pah! Se lo dispararon. Qué pena, tío. Me da mucha pena esas cosas porque en serio yo me pongo muy sensible. Y como es real la sangre más encima. O sea, hacen sentir a la persona súper mal. Así como que, oh, los Simpsons se han muerto. A la gente le gustará. Ah, bueno, ojalá dale like si te gustó el video. Bueno, este video no es mío, lo digo ahora. Que no, porque no es mío, es de Lee Hardcastle, que muy bueno en estas cosas de animaciones y todo. Así que sin más, nos vemos hasta la próxima, amigos.